Merhaba sevgili anne ve babalar. YouTube'un en kaliteli hafta hafta gebelik video serisine hoş geldiniz. Bir mucize olan doğuma hafta hafta yaklaştığımız eğitim serisini umarım beğenerek takip ediyorsunuzdur. Eğer öyleyse bunu yorumlarda benimle paylaşırsanız çok sevinirim. Doğru mu yapıyorum? Sizlere yardımcı olabiliyor muyum? Cidden merak ediyorum. Mümkünse bunlara cevap verip önerilerinizi de yazabilirsiniz. Tamam hemen yazın demedim. Önce videoyu izleyelim, sonra yorumlarınızı yazarsınız. Bu hafta 16. hafta. 16. haftaya hoş geldiniz öncelikle. Bakalım bu hafta sizleri neler bekliyor? Bebekte ne gibi değişiklikler var? Birazdan hepsini öğreneceksiniz. Eğitim videosuna geçmeden önce beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın lütfen. Şimdiden teşekkür ediyorum. Şimdi vakit kaybetmeden videoya geçelim. Hamileliğin 16. haftasında bebeğin boyu 11 ila 12 santim. Bir armut kadardır. Ağırlığı yaklaşık 100 gramdır. 16. hamilelik haftasında bebeğinizin kasları, kemikleri, sinir sistemi gelişmeye devam ediyor. Sertleşmeye devam eden kemikleri rahat bir doğum için doğuma kadar esnek yapıda kalacaklardır. Tırnakları uzamaya devam ediyor. Derisi yavaş yavaş kalınlaşıyor. Hamileliğin 16. haftasında bebeğiniz şaşırma, üzülme, kaşını çatma ve gülümseme gibi çeşitli yüz ifadelerini yapmaya devam ediyor. Merak etmeyin, bunlar onun gerçek duygusal tepkileri değil. Bunları istemsizce yapıyor. Bunları yüz kasları egzersizi gibi bir çeşit minik deneme ve alıştırmaları gibi düşünebilirsiniz. Bebeğiniz elleriyle kavrama hareketleri yapabilir. Hatta ellerini birleştirip kenetleyebilir ya da göbek kordonunu tutabilir. Saç telleri kalınlaşmaya başladı. Gebeliğin 16. haftasında bebeğinizin amniyon sıvısını yutmaya ve sindirim sisteminden geçirerek idrar olarak yapmaya devam ediyor ve bunu doğuma kadar devam ettirecektir. Kız bebeklerinin bu hafta yumurtalıklarında yüz binlerce yumurta oluştu. 16 haftalık bebek anne karnında minik ayaklarıyla tekmeler atabilir. 16. gebelik haftasında gözleri ışığa karşı daha da hassas hale geldi. Kulakları duymaya başladı bile. 12 ve 13. haftada gelişimini tamamlayan plasenta bebeğin nefes almasını, beslenmesini ve dışkı üretmesini sağlayan bir yapıdır. Bebeği enfeksiyonlardan da korur. Bir organ kadar çok hızlı çalışır ve enerji harcar. Bu sebeple plasentaya bol miktarda kan akışı yapılır. Fetüs büyüdükçe ve ihtiyaçları arttıkça plasenta da kalınlaşacaktır. 16. haftanın sonunda plasenta yaklaşık 1 santim kalınlıktadır. Boyu yaklaşık 7-8 santime ulaşmıştır. 16 haftalık gebelik ultrason görüntülerinde bebeğin yüz özelliklerinin daha da belirgin hale geldiği görülür. Ayakları kollarından uzundur ve vücudu hala ince görünümdedir. 16 haftalık bebeğin görüntüsünde bebeğinizin ellerini birleştirip kenetlediğini görebilirsiniz. Doktorunuz ultrasonda bebeğinizin vücudunun yapılarını görebilir. Kalp, diyafram, böbrek gibi bazı organlarını gözlemleyebilir. Doktorunuz ayrıca ultrasonda plasenta ve göbek kordonundaki kan akışını da gözlemleyebilir. 16 haftalık bebeğin cinsiyeti belli olur mu sorusu akıllara gelebilir. Doktor daha önce bebeğinizin cinsiyetini göremediyse bu hafta büyük oranda cinsiyet tahmini yapabilir. Ancak bazı bebekler pozisyon itibariyle buna izin vermezler. Eğer bebeğiniz erkekse doktorunuzun cinsiyeti görebilme ihtimali yüksektir. Bu sebeple de doktorunuz 16. haftada cinsiyeti söyleyemezse hayal kırıklığı yaşamayın lütfen. 16 haftalık bebek hareketleri hissedilir mi anne karnından? 16 haftalık hamilelikte bebeğinizin hareket ettiğini hissedebilirsiniz. Küçük tekmeleri tıpkı bir kelebeğin kanat çırpması gibi hissedilir. Genelde 2. veya 3. gebelikte bebeğin hareketleri 16. hafta civarında hissedilir. Eğer ilk bebeğinizse hareketlerini hala hissetmemeniz normal. Muhtemelen 20. haftadan sonra hissedebilirsiniz bebek hareketlerini. 16. hafta gebelikte rahminizin ağırlığı yaklaşık 230-250 gram civarındadır. Gebeliğin 16. ve 20. haftası arasında doktorunuz üçlü test veya yeni geliştirilmiş olan dörtlü test önerebilir. Üçlü test veya dörtlü test arasındaki fark dörtlü testin daha kapsamlı tarama içermesidir. İkili testinizde risk tespit edilmediyse doktorunuz bu testleri önermeyebilir sizlere. Bu testlerde yaşınız gibi faktörlerle birlikte bebeğin nöral tüp defekti, Down sendromu veya diğer kromozal defektlere sahip olmadığı
olma riski değerlendirilir. Üçlü test ve dörtlü test risk teşkil etmez. Bu testte eğer genetik bir sorun olabileceği riski tespit edilmişse doktor anne adayına amniyosentez gibi ek bir test önerebilir. Bu testler risk tahminlerini arttırmakla birlikte bazen hatalı sonuçlar bile verebilirler ve bebek açısından da risk içerebilirler. Bu konuda karar anne babaya, yani sizlere bırakılır. Kararı sizler vereceksiniz. O yüzden dikkatlice dinleyin eğitimleri. Rahim etrafındaki kaslarda gerginlik ve esneme olabildiği için 16 haftalık gebelikte kasık ağrısı hissedebilirsiniz. 16 hafta gebelikte idrarınızda şeker tespit edilirse doktorunuz kan şekerinizin oranını öğrenmek için kan testi ve ağızdan şeker yükleme testi isteyebilir. Günümüzde şeker yükleme testi rutin testler arasında girmekle beraber anne adayın onayıyla yapılır. Testin yapılması gebelik şekerinin tespit edilmesi açısından büyük önem taşır. Çünkü gebelik şekeri bebeğin aşırı kilolu doğmasına ve hem annenin hem de bebeğin sağlığı açısından bazı riskli durumlara sebebiyet verebilir. Gebelik şekeri tespit edilen anne adaylarının şeker alımının kontrol altında tutulduğu bir diyet önerilerek şeker içerikli yiyeceklere kısıtlamaya gidilir. Hamileliğin 16. haftasında gebeliğe bağlı şeker hastalığı tespit edilen anne adaylarının %97'sinde doğum sonrası kan şekeri normale dönebilir. Gebelik şekeri tespit edilen anne adayları düzenli doktor kontrolü yaptırmalı ve diyet programlarına mutlaka uymalıdırlar. Bu haftalarda iştahınız artabileceği için kilo almanıza dikkat edin. Şekerli ve karbonhidratlı yiyeceklere dikkat ederseniz ve aşırı yemezseniz fazla kilo almazsınız. Her geçen gün şişen karnınızla kendinizi güzel hissetmeyebilirsiniz. Ama emin olun, yüz ve dudaklarınızda oluşan dolgunluk ve cildinizde oluşan parlama sayesinde eşiniz de dahil herkes sizin çok güzel olduğunuzu düşünecektir. Her zamanki gibi bakımlı ve özenli olmaya gayret ederseniz kendinizi çok daha iyi hissedebilirsiniz. 16 haftalık hamilelikte hem progesteron hormonunun etkisi hem de rahminizin bağırsaklarınıza yaptığı baskı bağırsak kaslarınızın tembelleşmesine ve bu da kabız sorununa neden olabilir. Bu elbette tüm anne adaylarının kabız olacağı anlamına gelmiyor. Genellikle her iki gebeden biri kabızlık sorunu yaşayabilir. Bol lifli beslenmek, bol su içmek ve hareket etmek kabızlık sorunu için en iyi çözümlerdir. Ne kadar kilo almış olmam gerekiyor diye soruyorsanız hemen bunu da cevaplayalım. Hamileliğinize ortalama bir kiloda başladıysanız bu trimesterde 5 ila 6 kilo almayı hedefleyin ve bütün hamileliğiniz boyunca 10 ila 13 kilo alacaksınız. Eğer hamilelikten önce çok zayıfsanız veya kilo fazlalığınız varsa veya ikiz bebek bekliyorsanız doktorunuz size gerekenden daha fazla veya az kilo almanızı önerecektir. İkinci trimester boyunca günde 340 kalori daha fazla yemeniz yeterli olacaktır. İhtiyacınız olan toplam kalori miktarı kilonuza ve günlük aktivitenize göre değişiklik gösterebilir. Bazı kadınlar çok hızlı kilo alabilirler. Buna rağmen hamilelik boyunca düşük kalorili diyetler uygulamak veya öğün atlamak doğru değildir. Bunun yerine kilo almanızı yavaşlatacak şu önerileri takip edebilirsiniz. Güne yeterli miktarda protein, kompleks karbonhidratlar, lif ve az miktarda sağlıklı yağ içeren besleyici kahvaltı ile başlayın. Sebze, tam tahıl, yağsız et ve düşük yağlı süt ürünleri tüketin. İşlenmiş gıdalar, paketlenmiş atıştırmalıklar ve şekerli tatlılardan mutlaka uzak durmalısınız. Yağlı bir yiyeceğe alternatif olabilecek lezzetli yiyecekler bulun. Dondurma yerine yağsız donmuş yoğurt, cips yerine yağsız mısır gibi yiyecekler tüketebilirsiniz. Meyve suyu veya gazlı içecekler yerine su içmelisiniz mutlaka bol bol. Bu tavsiyeleri uygularsanız değişiklikleri birkaç hafta içerisinde göreceksiniz. 16. haftayı da geride bıraktık. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki görüşmemize dek sevgiyle kalın.